Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyang ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Hazel. Manipot probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May sa kabulsak sipod na yanakak. Amok nga adon dagiti nang ipatulod iti pakasaritaan da akas kanyak iti kasasaan. Ngem kayat kumamad nga ibingla ito'y pakasaritaak barang makaibati iti adal. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Hazel. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ni, adda ka pa'y matlagayam dito'y salas ngagtugtugaw anak ko. Apay, saan ka kadipay ang makaturog? Sa anak pa'y ang makaturturog, nanang. Isungag tugtugawak pa'y laeng. Nanang, kayat ko kumati agadal. Ay, agpapan kanya kanak ko. Kayat kumat ang makaadal ka. Ngam, awan mat maaramidak. Tapno mapadasam kumamat ti agadal. Kasto ka dilatan ti biyag ko. Ti agigyan latan di ti balay. No apay nga na nagbalinak abulsak. Awan ti akin basol no apay ang nagbalin ka akasta anak ko. Iso apang nga asim. Di mo kumaay-ayon tabagim. Nalabit nga dantumat lang dumtang anapintas agasat kan ka. Basta di ka agsarday nga umararaw iti apo. Ikarik anak ko. Adda aklat ta dito nga inam. Di kan tupulos baybayan. Agyaman ak unay no kasta, nana. Agdalos kamot dito'y balay si ka, Hazel. Day talatan agtugtugaw ti among nga aramidan. Pasensyakan manang. Jakmot ngamin makita ti dalusak. Isuro nak Anya? Ipambar mo mananday ta kinabulsak mo. Ala, tumakdar ka tatulungan nak nga agdalos. Sige manang, tumulong ak nga agdalos. Saan ka kuman nga agong ungat? Kasta imposible mo't ano di mo ammo ti agdalos, kat bulsak kalaang mat. Ala, agdalos ta adu alito'y unag ti balay. Agtrabaho ka mat, tapno adamot maitulong mo kada kami. Nawatam, Hazel? Wen manang, naawata. Hazel, nasaya at tanadanon kang agtugtugaw dito'y paraangan nyo. Oh my God, Sander. Agtugaw ka dito'y abay ko. Napariir dito'y sirok ti kayo. Isa dito'y tikay kayat ko apagyanan. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y balay. Una, Sabado nga minita. Amok nga awan manan kadwam dito'y balayo. Wen nga rod, friend. Napan nga mindananang kan manang ijay taltalon. Ngam among ka di. Kayat ko ti makaadal. Ngam awan mat ngamin amok ka makatulong kada kami. Di ka mapukhawan ni tinamnama, Hazel. Patsip nga dan tulat ta titawa makatulong kada kayo. Basta idaw dawat mo akanayon dayta. Naimbag ka pa'y, Sander. Kanayon apat patib ka rin nak. Ngam ni manang lay ka. Kanayon nga ungtan kan uyawan nak. Talaga nga minanatangsit ti kabsat mo. Ala, bay amlatan. Wen, Sander. Maawatak matkit ti kabsat ko. Kan saan tungag sakit tinakam ko kan kuana. Maganda ka din ni nanang Mau. Awan, Uncle. Aday bagayo kan kuana? Awan mo't kay day. Hanggang apay. Dito ilata ka din balayo ti ayan Mau. Day tala ka din agtugtugaw ti among maramidan. Tulungam kumamot ni nanang mong agtrabaho. Day talat ta papakpakan ti amom.
Nagsakit mo ti pa nagsasauyo, Uncle. Day. Diyak matulungan ni Nanang. Gaputakas ti kasasaad ko. Kaya't ko kumangarot ti makaadal. Ngam awan mo't mabalin ko. Ay, di mong tarigagayan ti makaadal. Gaputakas ta ti kasasaad mo. Awan tumo ila serbina. Awan tumo la tinasaya ta masakbayam. Nasakit talaga ti pa nagsasauyo, Uncle. Na. Nasaysaya at siguro no agawid kayon. No awan mayat ngay bagayo. Anya? Anya? Kasta timbagbagakan ka ni Uncle Modoro itay imay dito'y balay? Wala nang. Nagsakit ti pa nagsasauna. Una yan ni Manong Doro. Imbes nga iso ti mangisakit kan ka. Saan mat? Ta isupay ti kang runaan amang uyaw kan ka. Kat? Sakit ang tinakam na dagiti na ibaga ni Uncle Doro? Kutpudnomot ngamin. Awan maitultulong na kada tayo dito'y balay. Ay nalay ka anak ko. Saan kumamat akas ta ti panagsasaom ah? Di namat nagayatan ti kasta akasasaad na. Husto, Nanang. Di mo ungtan ni Manang. Saan ko nga ungungtahan anak ko? Ibagbagak laang tipod no. Basol mo amin da ito'y Hazel. Huston ko nakmat. Ipatag mo kumatikabsat mulay ka. Pangaasim kumamat, anak ko. May ka, Hazel. Mapantag tugaw iti sirok de akayo. Agyamanakan ka, Zander. Nakasaysayaat ka kanyak. Awan anyaman naken ka. Nga uray may saak abulsak. Di nakibain kadagiti gagayam mo. Gaputag pagayam ta. Kanasayaat ka mat kanyak. Amo, Hazel. Nasaok kan ni Papa. Akayat mo ti makaadal. Kini daw ko atulungan na ka. Kit amom. Kaya't nakaatulungan ni Papa. Ha? Ay, nakababain samat. Ay, uray sa anan. Bay amon day dyan na ibagakin ka. Nasingpot ni Papa, Hazel. Awan rumbang nga pagbainam. Umanugot ka na tulungan na ka. Tapno makaadal ka mat. Ay na. Agyamanak nga rod no bilang matulungan dak. Ay, talaga nagsayaat kayo. Naimbag nga oras mo, Hazel, balasang ko. Kastamat kada kayo, sir. Sige, sumrek kayo Iti unag ti pagsaritaan tayo. Agyaman na balasang ko. Anya ka diti maipaay ko kada kayo, sir. Ada ka din ni Nanang mo? Awan, sir. Sa nabaling arod. Sikapay lang ti kasaritak may papaniti gagarak. Amamunak, saan ka di? When sir? Da kayo ni Sir Lito nga ama ni Sander. Wen, siya nga rod. Nasawa ngamin kanyak ni Sander, akayat mo ti makaadal. Day tatipod no, sir. Kayat ko launay ti makaadal, nga uray kasti ti kasasaad ko. May sak a social worker. Kaya't matulungan ka, may papan iti day taaplanom. Pudno ka di, sir? Wen, iha. Agadal ka iti Bagyo. Marik na kami na talaga kayat mo ti makaadal. Iso at tulungan ka. Ay, agyaman ak unay no kasta, sir. Mapadasak matlangan ti agadal. Ikarik, igaad ko ti agadal no bilang makapanak ijay. Ala, ibagam kininanang mo dayta, ha? Ken agsubliak to, takasaritak ti inam. Wen, sir, kat agyaman ak manan. Anya di kunam, Hazel? Tulungan na ka ti ama ni Sander ama panagadal ijay syudad ti Bagyo? Wen manang laika. Naragsakak. Gaputad damot langan makatulong kanyak. Tapno makaadala. Ay na, Hazel. No apay mo't ngamin nga arapa-apong pailaang ti agadal. Idinto takas talang arudon ti kasasaad mo. No di kakot agraraman
Awan mo't dakas na no agadalak, manang. Karbangan ti tunggal tao ti makaadal. Kan maysa, dahi tangamin ti arapaap ko, idi pa'y laeng. Anya? Ne, ada kayo matgayam, angkal. Anya ka di ti bagayo? Nadamag ko nga may namapan ka kano agadal ay syudad ti Bagyo. Ngam da ito iti maibagak, uray mapan ka agadal, tadi mo mutla maragpat dagiti arapaap mo. Unay ka na ya. Sige, ibagayo latta ti kayat yung nga ibaga, angkal. Ngam, amok, maragpat kon to dagiti arapaap ko, babaan iti tulong tinamarswa. Ay na, lipatan mo day nga arapaap mo. Parigatem na ti pamilyam, gapo iti kinaagraraman mo. Ay, masurunak! Hazel, anak ko, nakasagana ka ka din amapan ijay syudad ti Bagyo? Wan nanang, ay, magagaran akon amapan ijay Bagyo, tapno agadal. Ay, sigurado akailiw kanto, anak ko. Italaang amayadayo ka kanya. Agsingsingpot ka ijay, ha? Wan nanang, di kay madanagan, tagsingsingpot akanayon. Ikarik, say-saya atak ti agadal, tapno sana nakababain ka ni Sarlito. Kat agyaman ak unay kada kayo nanang. Mariknak ti suporta kan panangipatagyo kanyak. Kay kayat kunti umatayo, tapno sumardang damutan ang manguyaw kanyak. Maawatan ka, anak ko. Kanayon to kumang agsingsingpot ka ijay. Laglagi pom amin ngayon sursurok kan ka anasaya at akababalin. Wen, nanang. Hazel, naitulod da kan dito school for the blind. Naibilin da kamatan kadagiti teachers kan house parents ditoy. Kasano ngay, panawan da kan ditoy. Agsubli kami ni jay lugar tayo. Agsingsingpat ka ditoy, ha? Wen, sir, kat agyaman akmanen kada kayo. Ay, kasla saan ka ang mapanawan, anak ko. Maikawa ak tulakit di iti kaawan mo iti balay. Uray siya ka, nanang. Sigurado ang maikawa akmat. Hanggang mairwam tayong tumatlaang. Tinapatag ita, kat makaadalak. Husto ni Hazel, kapsat Wilma. Sige nga rod, Hazel. Ibatid da kan dito, eh. Wen, sir, kat ulitak man ang tiagyaman kada kayo. Ikarik, igaad ko ti agadal. Mangan tayo. Silibraran tayo ti panagturpos ni Hazel iti elementarya. Agyaman kami unay, Sarlito. Gapo kada kayo, iso ang nakagteng ni Hazel nga anak ko iti school for the blind. Winyag paiso, Sarlito. No di gapo kada kayo. Adayo ko mamat anak agtengak dito syudad ti Bagyo. Tapno umay ag eskwela. Pakaragsakak ti tumulong, Hazel. Hazel, itatanalpas ka ni ti elementarya. Anya ti planom? Kaya't mulat ta ka di ti agtuloy nga agadal? Wanyag paiso, Hazel. Anya ti planom? Naku na dagiti staff iti school. Amabalin mulat ta kano ti agadal ijay lugar tayo. Kaya't ko kumati makalpas iti panagadal ko, sir. Ngem, kaya't ko at iti lata syudad ti Bagyo ti pagadalak iti high school. Dakkel ti magastos, anak ko. Nasaysayaan sa no ijay laangan lugar tayo ti pangituluyam iti panagadal mo. Ngem no dayta ti planom, awan parikot. Tulungan da kalata, Hazel. Agpaiso, sir? Wen, basta ikarim nga igad mo ti agadal. Wen, sir, ikarig. Talaga ngamin akayat ko launay ti makalpas iti panagadal ko. Barang sa andak tumatan nga uyawan.
Anya ti kunayo, nanang? Ituloy ni Hazel ti agadal iti high school iti syudad ti Baguio? Wan, laika anak ko. Tulungan latta ka nun ni Sir Lito iti panagadal na. Ay na, talaga nakasaysaya at atao ti amo. Talaga nga agraraman ti kabsat ko, anya. Nakaturpos lang iti elementarya. Tarigagayan na matan ti makapagtuloy. Anya kumangay ti agbalin at trabaho na no bilang laang. Katkasday mo ti kasasaad na. Manang Laika, ado dagiti mabalin ko nga aramidan no kas pangarigan. Mabalin ko matlata ti agbalin a social worker, akas ka ni Sir Lito. Ay, jak amukan ka, Hazel. Ngam panagkunak. Agsaysayang kalaang iti panawon kan kwarta. No ituloy mo pa ilaang ti agadal. Huston, Laika. Oray mariknak nga awan suportam kanyak, manang. Ituloy ko latta ti agadal. Nang runa, kat adan ni Sir Lito asidadaan at tumulong kanyak. Nalpasan ti klase ta, Hazel. Umay ka. Itulod ka ni ti dormyo a babae. Agyaman, Alexander. Talaga nakasaysaya at kayo nga gama. Agasam, imay ka pa yung nagadal iti kolehiyo dito syudad ti Baguio. Tapnadakad kadwag. Kinapudno na. Idi pa'y lang ang kayat ko ti umay agadal dito eh. Ngam di nak pinalubusan ni Papa. Katagyaman akan ka. Gaputa pinalubusan nak. Kastagayam. Alangarod, itulod na kun ijay dormi. Tapno makapan kamutan ijay dormyo. Kat makainanatamutan. Un Hazel. Katsapay lang kuma. Taagbaligi ta kadagiti amin nga rapaap ta iti biyag. Idaw-dawat taday ta iti apo. At tarabayan na ta akanayon. Intuloy mi nga ro tinagadal kini Sander kat nakaturpos kami nga agpadpada. Ita, mangisursuro ako dito sped center dito'y lugar mi. Damanang ko, kastamat ni Uncle Doro, nasayat matan ti panakilangan da kanyat. Daytoy man ti kapadasan, to'y pagayam mo, Hazel. Pagayam Hazel, agyaman nakiti daytoy apakasaritaam. Pinagbalin mo akarit, dagiti pananguyaw daken ka. Kan impanagnag mo, asaan alapet ti pakapilawam, tapno ragpatam ti arapaam mo. Ala, itultuloy mo ti agbalin, anasayaan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Di pagaman nagpailinga, di tinaga na Hazel. Manipod probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Michael Logitan. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagod ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.